An Ghaeilge, Seoid Luachmhar agus Cuid gCultúr. Bhí Liam agus Anya ag siúla bhaile ón scoil. Bhí luachóir orthu, mar bhí léitheanta saoire na cásca tagtha. Nuair a thrasnaigh siad an siopa ceoil ar an mbealach a bhaile, chonig siad go raibh fógra crochta san inneog. Slad mharga na cásca a bhí scríofa air, agus chonig Liam agus Anya go raibh lascaní suntasacha ar na thuirlisí traidisiúnta éagsúla a bhí le feiceáil san inneog. Bhí na barrán ar fáil ar leath phrais, buinneach deifeán géad de phrais an chláirsaí. Bhí ceachtain na saoire ar fáil do gceanófá an banseo, agus do gceanófa busca ceol thiocadh concertín leis comá. Bhí ard mheas ag Anya ar an bhógra tuisgur as Ghaeilge a bhí sé scríofa. Déantaigh Liam léithí agus chuir sé ina le gur futhú féin an Ghaeilge a úsáid agus a chur chun cinn. Nuair a thric siad an baile, hí Liam agus Anya os córa an riomhre le taide a dhéanamh. Bharrtaigh siad gur theasta go freastal ar chóirsa Gaeltachta le linn léitheanta saoire na cásca. Rinne siad cuardach ar turas chun na Gaeltachta ar an suíomh Facebook agus bhí réimse leathan torthaí le himscrúdú. Tháinig siad gur freastal cardló ar chóirsa áirithe sa dangan an cás roimhe, agus bharrtaigh siad gurb é sin an ceann is fearr le roghnú. Nuair chur Liam agus Anya ceist ar a dismóirí an méid ceadacha freastal ar an córsa, thug mam agus dad ard thacaíocht dóibh. Bhí siad iontach bróidúil as an sim a bhí á léiriú ag a báistí sa teanga náisiúnta. Tháinig sceitimíní ar Liam agus ar Anya mar gheall ar seo, agus thosaigh siad láithreach ag tabhairt faoin bhfeiceáil. Bhí seachtain iontach ag Liam agus ag Anya thíos ar an dangan. Bhuail siad le daoine samúla agus rinne siad neart cáirde maithe. Labhair siad in éilge faoi roinnt ábhar spéisiúil agus bhain siad sár thanamh as an gcórá go léir. Bhí spórt agus sprí a chús in ihe a thala an phráiste, mar bhí céalaí ar siúl do na scoláirí. Lig siad luanna áthais astú agus an lúsca a dhéanamh acu leis an gceol bríomhar traidisiúnta. Thranóna chuaigh na páistí síos ar an trá cos farraige. Bhí an ghrian ag spalpa a nuas orthu agus d'éirigh leis na páistí da deascréine a fháil ar a ghrachan. Bhí angach in arda ar an trá agus bhain na páistí an talamh as a bheith ag immert eitmhelle i gcoinne a chéile. Thuaigh an córsa Gaeltachta i bhfeidhm go láidir ar Liam agus ar Anya, comá leis an bóstéir sa siopa ceol. Spreag an dá achtra iad i drón na Gaeilge agus theastaigh uathu daoine eile a spreagadh i drón na teanga freisin. Díofraigh siad den bhúntóir Gaeilge an méid cead acu a seomar ranga a úsáid ag amlán mar theastaigh uathu curcail cainte trí bhean na Gaeilge a bhunú sa scoil. Ceap an múntóir gur ard smaoinemh a bhí ann. Bhí si bra sás le tacaíocht a thabhairt don ochttas fiúntach sin. Rinne Anya agus Liam fógraí le crocha ar fud na scoile leis na dáiltaí eile a chur ar an eolas maidir leis an grúpa. Taobhaistead de theachtain nó gó bhí an seomar ranga lán ag amlán le páistí ag spalpa Gaeilge ar feadh leathóir an cloig. Bhí an irid sin grá ag Liam agus ag Anya don Ghaeilge gur thosaigh siad ag buint úsáide astí chomh minic agus a béidir. Nuair bhí Anya ag siúla bhaile ón scoil, thosaigh si ag éisteach le radio na Gaeltachta. Rinne si íoslódáil ar an app ar a gcothan póca agus chuir si clúsán isteach don turas a bhaile. Thosaigh Liam agus dad ag breathnú ar an réimse leathan chláracha a bhí ar fáil ar TG4. Bhí scoth na teilifíse le féachaintéir, idir spórt, síomsaíocht, cúrsaí ratha agus grám. Bhí Liam agus Anya ag déanamh tríonóireacht an Ghaeilge a tharraingt isteach ar chuile an éiad an saoil. Agus de réir a chéile ba anmh dóibh a bheith ag labhairt in aon teanga eile. Bhí ard mheas ag cóg ar a
cuid iarrachtaí agus rinne gach aine eile iarracht a bheith ag labhart in Ghaeilge leo nuair a b'fhéidir. Ag deireadh na scoil bliana, bhí an pobal scoile bailithe sa halla le haghaidh brunna na núiseanna. Bhí teastais am runna ar na scoláirí ard-teistiméireachta a bhí ag cur deireadh lena ré meánscoile. Ba aisteach an mothúcháin dómh siúd, bródúil as an obair ar fad a rinne siad, sceitiménach faoin gcéad leibhéal eile sa saol, agus brónach a gcóir de ágáil agus iad ag bogadh ar aghaidh. Bhí neart dúisne eile le brunna chomh maith. Bhí dúisne ann le haghaidh peladóir agus amánaí na bliana, dúisne le haghaidh ceoltóir agus eastóir na bliana, agus dúis uair nua i mbliana, gaolgóirí na bliana. Bronnú gradam na Ghaeilge ar áine agus ar líam mar gheall ar an death thionachar a bhí acu ar phobal na scoile agus ar an gceantar go ginearálta, agus iad ag spreagadh na Ghaeilge. Is fíor an seanachal, batha teanga í a labhart.